Dali, sabi mo, baby, bye, daddy, yung fit ko. May susumbong sa'yo si Caleb. Yung paa daw niya natusok. O, daddy, sige na. Daddy. Pa. Daddy, pa. O, kiss daw, sabi ni daddy, oh. Oh, kiss daw. Kiss ka ni daddy. Kiss ka daw, baby. Be. Huh? Kiss daw, sabi ni daddy, oh. I love you. Kunin natin yung isa pa. Pa. Oh, yung isa pa. Na. Ayun na, yan na si daddy. Yan na. Hello, Caleb. Hello daw. Caleb. Ay, ay, ay. Hello daw, baby. Ganun, oh. Hello daw, sabi ni daddy. Kumusta kayo dyan? Caleb, kumbro. Baby, sabihin mo, yung chicken. Kwento mo, dali. Kwento mo yung chicken. Chicken. Sabi mo, my name? Caleb. Ha? My name? Jack. Jerry. Aka na, baby. Isa naman, isa naman. Pa. Daddy. Opo, isa pa kay daddy. Isa pa? Po. Ay, bait na go. Opo. Asa na? Wait lang, ah. Ay, yun. Ay, baby! Opo, si mami na, si mami na. Si mami na. Ay, papatay na ni mami to. Papatay na ni mami. Daddy. Yan, dito ngayon ako sa Prince Rupert. Nakadak ngayon kami, itong barko namin. Yan. Hello. Hi, baby Ay, Caleb. ilang ulit na niya. Ilang ulit na. I miss you, baby. Yan. Akat ngayon ako Kwento mo yung ano, yung tungkol sa doon sa may Yan, cat. papunta doon. Kwento mo kay daddy. Para mag-internet. TV. Not beautiful day. Kwento mo yung nagpupo ka. Ah. See you. Gano'ng kalaki yung pupo ni baby? Bye. Love you. TV. Pupo. Ay, pakita mo kay daddy yung twinkle, twinkle, little star. Oh, twinkle, twinkle, Yan, dito ngayon ako sa little Prince Rupert. star. Nakadak ngayon kami, How itong I barko namin. wonder what you Hello. are. Up Hi, baby above Caleb. the I miss world you. so high, like you, a baby. diamond in the Akat ngayon ako dito. sky. Twinkle, Yan, papunta twinkle, doon. little Para star. mag-internet. Star, how beautiful I day. wonder what you are. Yay! Nakita ni daddy, oh. See you. Yay. Bye. Love you. Oh, kiss daw. Kiss daw. Oh, enough na, baby.